En cette aurore naissante, alors que le monde sommeille encore sous un voile de silence, je viens à toi. Mon cœur cherche un sanctuaire avant le tumulte du jour. Je me présente dans cet espace sacré que ta présence seule peut créer. Cette prière est une porte que j'ouvre entre mon âme et ton éternité. C'est une invitation à ce que ta lumière pénètre les premières heures de ma journée. Que chaque mot soit un pas vers toi, une offrande humble et sincère. Accueille-moi, Seigneur, dans l'intimité de ce dialogue matinal. Fais de cet instant un fondement solide pour les heures à venir. Que ta paix, plus profonde que le silence de l'aube, s'installe en moi. Je viens chercher refuge, force et direction en toi seul. Que cette communion matinale soit le sceau de ta grâce sur cette journée qui commence. Ô Éternel, Dieu Tout-Puissant, je m'approche de ton trône de grâce avec un cœur humble. Je t'invoque, toi qui es mon rocher et ma forteresse. C'est en l'Éternel que je cherche un refuge, comme le proclame le psalmiste, tiré du psaume 11, verset 1. Comment pourrais-je fuir vers la montagne comme un oiseau sans défense? Mon âme trouve son abri sous l'ombre de tes ailes. Tu es mon berger, je ne manquerai de rien. Tiré du psaume 23, verset 1. Tu me conduis sur les sentiers de la justice. Même quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal. Car tu es avec moi, ta houlette et ton bâton me rassurent. Lève-toi, Seigneur, dans ta colère, comme le suppliait David. Combat mes adversaires, prends le bouclier et la cuirasse. Tiré du psaume 35, verset 2. Sois mon salut face aux flèches qui volent en plein jour. Car tu me couvriras de tes plumes, je trouverai un refuge sûr sous tes ailes. Ta fidélité est un bouclier et une cuirasse impénétrable. Tiré du psaume 91, verset 4. C'est avec cette assurance que je commence ma prière. C'est avec cette foi que je dépose cette journée à tes pieds. Tu es le Dieu qui entend, le Dieu qui voit et le Dieu qui agit. Reçois ma supplique, ô mon roi et mon Dieu. C'est en toi, Éternel, que mon âme trouve son premier refuge. Avant que le soleil n'atteigne son zénith, je me place sous ta protection souveraine. Le monde me dit de fuir, de chercher des solutions humaines. On me conseille de me cacher dans les montagnes de mes propres efforts. Mais je déclare ce matin que ma confiance est en toi seul. Tu es le fondement inébranlable lorsque tout s'effondre. Les structures humaines peuvent vaciller, les certitudes peuvent se dissiper. Mais ta parole demeure, stable et éternelle. Mon âme s'ancre en toi comme un navire dans un port sûr. Les tempêtes de la vie peuvent faire rage autour de moi. Les vents contraires des difficultés peuvent souffler avec fureur. Mais mon esprit reste calme, car son refuge est le Très-Haut. Je ne construirai pas ma journée sur le sable mouvant de la peur. Je la bâtirai sur le roc de ta fidélité. Tu es ma tour forte, un abri contre l'ennemi. Je refuse de laisser l'anxiété dicter mes pas. Je choisis de marcher par la foi et non par la vue. Chaque souffle que je prends est une affirmation de ma confiance. Je respire ta paix et j'expire mes inquiétudes. Ce matin, je fais le choix conscient de demeurer en toi. Que chaque pensée, chaque parole et chaque action soit un témoignage de ce refuge. Le psalmiste observe avec lucidité les manœuvres des méchants. Il voit comment, dans l'ombre, ils tendent leur arc. Ils ajustent leurs flèches sur la corde pour viser les cœurs droits, tiré du psaume 11, verset 2.
Je reconnais cette réalité dans mon propre monde, Seigneur. Les flèches de la critique, de la jalousie, de la calomnie. Les pièges subtils de la tromperie et de la manipulation. Ils sont tendus dans l'ombre des conversations de bureau. Ils se cachent derrière les écrans et les messages anonymes. Je te demande, ô Dieu vigilant, de me protéger de ces attaques. Révèle-moi les plans cachés de l'adversaire. Donne-moi le discernement pour reconnaître les intentions masquées. Que ton Esprit Saint soit une sentinelle pour mon âme. Qu'il m'avertisse du danger avant qu'il ne frappe. Protège ma réputation des langues mensongères. Garde mon cœur pur de toute amertume ou désir de vengeance. Entoure-moi d'un bouclier de lumière divine. Que toute flèche envoyée contre moi soit déviée ou brisée. Fais que je ne sois pas une cible facile pour le mal. Revêt-moi de ton armure complète, comme l'apôtre Paul nous y exhorte, tiré d'Éphésiens, chapitre 6. Que le casque du salut protège mes pensées. Que la cuirasse de la justice garde mon cœur. Que mes pieds soient chaussés du zèle de l'évangile de paix. Et que par-dessus tout, le bouclier de la foi éteigne tous les traits enflammés du malin. Quand les fondements sont renversés, que peut faire le juste? Tiré du psaume 11, verset 3. Cette question résonne avec une puissance particulière aujourd'hui. Nous voyons les fondements de la société s'ébranler. La vérité est devenue relative, la moralité est contestée. La justice semble parfois chanceler. Au milieu de ce chaos, la tentation du désespoir est grande. Mais ta parole me donne la réponse, ô mon Dieu. Le juste peut lever les yeux vers le ciel. Le juste peut se souvenir que l'Éternel est dans son saint temple. L'Éternel a son trône dans les cieux, tiré du psaume 11, verset 4. Mon espérance ne repose pas sur les gouvernements humains. Elle ne dépend pas de la stabilité économique ou de la culture ambiante. Mon espérance est ancrée en toi, le roi éternel et immuable. Ton trône n'est jamais vacant, ta souveraineté n'est jamais menacée. Alors que les royaumes de la terre montent et tombent, le tien demeure à jamais. Donne-moi cette perspective céleste aujourd'hui. Aide-moi à voir au-delà des crises et des manchettes alarmantes. Que mon cœur soit stabilisé par la réalité de ton règne. Je prie pour que ma vie soit un témoignage de cette stabilité. Que les autres voient en moi une paix qui ne vient pas de ce monde. Une joie qui ne dépend pas des circonstances. Une force qui est renouvelée par la contemplation de ton trône. Depuis ton saint temple, tes yeux regardent, tes paupières sondent les fils de l'homme, tiré du psaume 11, verset 4. Rien n'échappe à ton regard perçant, ô Dieu omniscient. Tu vois au-delà des apparences et des masques sociaux. Tu sondes les profondeurs de chaque cœur humain. Cette vérité est à la fois redoutable et profondément réconfortante. Elle est redoutable car je sais que mes propres imperfections sont nues devant toi. Mes motivations cachées, mes pensées secrètes, tout est exposé à ta lumière. Je te demande pardon pour tout ce qui en moi est impur. Purifie mon cœur, ô Dieu, et renouvelle en moi un esprit bien disposé. Mais cette vérité est aussi un immense réconfort. Tu vois les intentions de ceux qui cherchent à me nuire. Tu connais la vérité quand des mensonges sont proférés contre moi. Tu vois ma droiture de cœur, même quand mes actions sont mal interprétées. Tu vois ma fatigue quand je prétends être fort. Tu vois mes larmes silencieuses dans la solitude de la nuit.
Tu sondes le juste. Tu ne me laisses jamais seul dans l'épreuve. Aujourd'hui, je marche avec la conscience de ton regard bienveillant. Que ce regard soit mon guide et ma correction. Qu'il m'empêche de pécher et m'encourage à faire le bien. Je ne suis jamais seul, car l'œil de mon Père est constamment sur moi. Je te prie pour une protection divine et miraculeuse tout au long de cette journée. Au milieu des bruits de la ville qui s'éveillent et des tourments du quotidien, sois mon bouclier. Protège-moi sur la route, dans les transports en commun. Garde-moi de tout accident, de toute négligence, de toute violence. Que tes anges campent autour de moi comme une garde d'honneur. Qu'ils me gardent dans toutes mes voies, comme tu l'as promis. Tiré du psaume 91, verset 11. Protège ma famille, mes enfants, mon conjoint, mes parents. Étends ta main protectrice sur chacun d'eux, où qu'ils soient. Garde nos maisons de tout mal, de l'incendie, du vol, de tout désastre. Que nos demeures soient des havres de paix sous ta garde. Protège ma santé, Seigneur. Renforce mon système immunitaire contre les virus et les maladies. Donne à mon corps la vitalité nécessaire pour accomplir les tâches de ce jour. Protège mes finances des pertes imprévues, des décisions insensées. Sois le gardien de mes ressources. Je me confie à ta protection qui est plus sûre que n'importe quelle assurance humaine. Tu es mon abri, tu me garantis de la détresse. Tu m'entoures de chants de délivrance. Maintenant, je te demande la victoire, Seigneur, une victoire qui vient de toi seul. Une victoire sur les forces spirituelles qui s'opposent à ta volonté dans ma vie. L'ennemi de mon âme rôde, cherchant qui dévorer. Mais je lui résiste, ferme dans la foi. Je me tiens sur l'autorité que tu m'as donnée en Jésus-Christ. Je déclare que nulle arme forgée contre moi ne prospérera. Toute langue qui se lèvera en justice contre moi, je la condamnerai. Tiré d'Ésaïe, chapitre 54, verset 17. Donne-moi la victoire sur les schémas de pensée négatifs qui me retiennent captif. La peur, le doute, l'auto-apitoiement, l'anxiété. Je prends captive toute pensée pour l'amener à l'obéissance de Christ. Tiré de 2 Corinthiens, chapitre 10, verset 5. Remplis mon esprit de la vérité de ta parole. Que mes pensées soient fixées sur ce qui est vrai, honorable, juste, pur et aimable. Accorde-moi la victoire sur les tentations qui se présenteront aujourd'hui. La tentation de la colère, de l'impatience, de la convoitise, de l'orgueil. Quand je suis faible, c'est alors que je suis fort en toi. Sois ma force dans chaque moment de faiblesse. Fais de moi plus qu'un vainqueur par celui qui m'a aimé. Je prie pour un miracle divin aujourd'hui, ô Dieu des impossibilités. Tu es le Dieu qui ouvre la mer Rouge. Tu es celui qui fait tomber des murs de Jéricho. Tu es celui qui ressuscite les morts. Rien n'est trop difficile pour toi. Je te présente les situations dans ma vie qui semblent sans issue. Ces montagnes d'obstacles qui se dressent devant moi. Je te demande d'intervenir de manière surnaturelle. Là où les portes sont fermées, je te prie de les ouvrir miraculeusement. Là où il y a un manque, je prie pour une provision miraculeuse. Fais jaillir des sources dans le désert, de mes finances ou de mes opportunités. Là où il y a la maladie, je prie pour une guérison miraculeuse. Touche mon corps ou le corps de ceux que j'aime. Apporte la restauration là où les médecins n'ont plus de solution. Là où les relations sont brisées, je prie pour un miracle de réconciliation.
Adoucis les cœurs endurcis, guéris les blessures profondes. Fais un chemin là où il n'y a pas de chemin. Je ne limite pas ta puissance par mon incrédulité. J'ouvre mon cœur pour attendre l'inattendu. Je choisis de croire que tu peux faire infiniment au-delà de ce que je demande ou pense. Ton amour pour la justice est le fondement de ton trône. L'Éternel sonde le juste, mais son âme hait le méchant et celui qui aime la violence. Tiré du psaume 11, verset 5. Seigneur, cultive en moi ce même amour pour ce qui est juste et droit. Que mon cœur soit aligné avec le tien. Que je haïsse le péché, non pas les pécheurs, mais le mal qui détruit et déshonore. Donne-moi le courage de défendre la justice dans mon entourage, de prendre la parole pour ceux qui n'ont pas de voix, de ne pas fermer les yeux sur l'injustice, la corruption ou l'oppression. Fais de moi un instrument de ta justice dans mon travail, dans ma communauté. Que mes décisions soient équitables, mes paroles honnêtes. Que mon comportement reflète ton caractère juste. Je te prie aussi de me garder de tout amour pour la violence. Que ce soit la violence des mots, des pensées ou des actes. Remplis-moi de douceur, de patience et de maîtrise de soi. Que je sois un artisan de paix, comme Jésus l'a enseigné, tiré de Matthieu, chapitre 5, verset 9. Que ma présence apporte le calme là où il y a des conflits. Que mes paroles apaisent les tensions au lieu de les attiser. Tu fais pleuvoir sur les méchants des charbons, du feu et du soufre. Un vent brûlant, voilà la coupe qu'ils ont en partage. Tiré du psaume 11, verset 6. Cette image de jugement est terrible, Seigneur. Elle me rappelle la sainteté absolue de ta nature. Elle me rappelle aussi la gravité du péché et de la rébellion contre toi. Je ne me réjouis pas du malheur de qui que ce soit, mais je trouve du réconfort dans le fait que le mal ne triomphera pas éternellement. Un jour, toute injustice sera redressée. Chaque larme sera essuyée, chaque mauvaise action sera jugée. Cette certitude me donne la force de persévérer. Elle m'empêche de céder à la vengeance ou à l'amertume. Je peux te confier le soin de la justice finale. Car la vengeance m'appartient, c'est moi qui rétribuerai, dis-tu. Tiré de Romains, chapitre 12, verset 19. Alors aujourd'hui, je te remets ceux qui m'ont fait du tort. Je choisis de pardonner comme tu m'as pardonné. Je prie pour leur salut, pour qu'ils se détournent de leur mauvaise voie. Protège-moi de leur affluence, mais ouvre mon cœur à la miséricorde. Aide-moi à me souvenir que sans ta grâce, je serai moi-même sous ce jugement. Car l'Éternel est juste, il aime la justice. Les hommes droits contempleront sa face. Tiré du psaume 11, verset 7. Quelle promesse glorieuse pour conclure ce psaume. Après la tempête du conflit et la crainte du jugement, voici le soleil de ton amour. Tu n'es pas seulement un Dieu de jugement, tu es un Dieu de justice aimante. Ton désir n'est pas de condamner, mais de restaurer la droiture. Et tu trouves ton plaisir dans ceux qui aiment ce que tu aimes. Seigneur, je désire être l'un de ces hommes droits. Non par ma propre force, car ma justice est comme un vêtement souillé, mais par la justice de Christ qui m'a été imputée. C'est par sa grâce que je peux espérer contempler ta face. Fais de ce désir le but ultime de ma journée. Que chaque choix que je fais soit motivé par l'envie de te plaire. Que chaque interaction soit une occasion de refléter ta justice et ton amour.
la promesse de voir ta face est l'espérance qui illumine mon chemin. C'est le prix qui m'attend à la fin de la course. Que cette espérance me donne de la joie, même dans les épreuves. Que la perspective de cette communion éternelle relativise les soucis passagers. Donne-moi, Père Céleste, une victoire éclatante sur la procrastination. Je te confie les tâches et les responsabilités qui m'attendent aujourd'hui. Celles que je repousse par peur de l'échec ou par simple paresse. Insuffle en moi un esprit de diligence et d'excellence. Que je travaille non pour plaire aux hommes, mais pour te plaire à toi. Aide-moi à organiser mon temps avec sagesse. Montre-moi les priorités et donne-moi la concentration nécessaire. Libère-moi de la tyrannie des distractions futiles. Que je ne perde pas un temps précieux sur des choses sans importance. Que chaque heure de cette journée soit utilisée pour ta gloire. Fais que je sois un bon gestionnaire des dons et des talents que tu m'as confiés. Donne-moi la force de commencer les tâches difficiles. Accorde-moi la persévérance pour les mener à leur terme. Que la satisfaction d'un travail bien fait soit ma récompense. Et que les fruits de mon labeur t'honorent et bénissent les autres. Que je puisse me coucher ce soir avec un sentiment de paix. La paix de savoir que j'ai fait de mon mieux avec ton aide. Je prie pour la provision divine dans tous les domaines de ma vie. Tu es Jéhovah Jireh, le Dieu qui pourvoit. Tu as nourri des millions dans le désert avec la manne du ciel. Tu as pourvu à l'huile de la veuve qui ne s'épuisait pas. Je crois que tu es le même hier, aujourd'hui et éternellement. Je te présente mes besoins financiers, ceux que je connais et ceux qui sont cachés. Pourvois au paiement des factures, du loyer, de la nourriture. Ouvre des portes d'opportunité. Donne-moi la sagesse dans la gestion. Libère-moi de l'esprit de pauvreté et de l'anxiété liée à l'argent. Apprends-moi à être content de ce que j'ai, mais aussi à croire en ton abondance pour ma vie. Pourvois aussi à mes besoins émotionnels et relationnels. Entoure-moi d'amitiés saines et encourageantes. Pourvois à la solitude de mon cœur par ta présence réconfortante. Donne-moi les mots justes pour encourager quelqu'un aujourd'hui. Fais de moi un canal de ta provision pour les autres. Que je sois généreux avec le temps, l'argent et l'amour que tu me donnes. Car c'est en donnant que nous recevons. Je te supplie de m'accorder une victoire sur les paroles de ma bouche. La langue est un petit membre, mais elle peut causer de grands dégâts. Elle est un feu, un monde d'iniquité. Tiré de Jacques, chapitre 3, verset 6. Place une garde à ma bouche, ô Éternel. Veille sur la porte de mes lèvres, tiré du psaume 141, verset 3. Empêche-moi de prononcer des paroles hâtives ou blessantes. Garde-moi des commérages, de la calomnie et de la critique. Que mes paroles aujourd'hui soient pleines de grâce, assaisonnées de sel. Qu'elles apportent la vie et non la mort. Qu'elles construisent au lieu de détruire. Donne-moi la sagesse de savoir quand parler et quand me taire. Remplis mon cœur de ton amour, car c'est de l'abondance du cœur que la bouche parle. Que mes conversations soient un reflet de ta bonté. Que je puisse utiliser ma voix pour te louer, pour encourager les abattus. Pour défendre la vérité avec douceur et respect. Que mes paroles au téléphone, dans mes courriels et en personne soient toutes à ta gloire. Fais de ma bouche une source de bénédiction aujourd'hui. Je consacre cette journée à toi, Seigneur, comme une offrande vivante.
chaque moment, chaque rencontre, chaque défi. Je te les remets entre tes mains puissantes. Utilise-moi comme ton instrument. Que mes mains soient tes mains pour aider et servir. Que mes pieds soient tes pieds pour aller là où tu m'envoies. Que mes yeux soient tes yeux pour voir les besoins autour de moi. Que mon cœur batte au rythme du tien, plein de compassion. Je ne veux pas vivre cette journée pour moi-même. Je la vis pour toi, pour l'avancement de ton royaume. Rends-moi sensible à la direction de ton Esprit Saint. Chuchote à mon oreille quand je dois tourner à droite ou à gauche. Ouvre mes yeux spirituels pour voir les opportunités divines. Celles qui sont déguisées en interruption ou en difficulté. Aide-moi à être flexible et à m'adapter à ton plan, même s'il est différent de celui que j'avais prévu. Je renonce à mon propre agenda pour embrasser le tien. Que ta volonté soit faite dans ma vie aujourd'hui, comme au ciel. Que tout ce que je fais, je le fasse de tout mon cœur, comme pour le Seigneur. Je prie pour le miracle de la paix intérieure au milieu du stress. Le monde moderne est une fournaise d'exigences et de pression. Les délais au travail, les soucis familiaux, les mauvaises nouvelles. Tout concourt à voler ma paix et à créer de l'anxiété. Mais tu as promis une paix qui surpasse toute intelligence, tirée de Philippiens, chapitre 4, verset 7. Je réclame cette paix miraculeuse maintenant. Qu'elle garde mon cœur et mes pensées en Jésus-Christ. Calme la tempête qui fait rage en moi. Fais taire les voix de l'inquiétude et de la peur. Ancre mon âme dans la certitude de ton contrôle souverain. Tu n'es pas surpris par les défis qui m'attendent. Tu les as déjà vus et tu as déjà préparé un chemin. Aide-moi à me reposer dans cette vérité. Permets-moi de travailler dur, mais à partir d'un lieu de repos intérieur. Que je ne sois pas agité, mais que je demeure stable. Comme un arbre planté près d'un cours d'eau, dont les feuilles ne se flétrissent pas en temps de sécheresse. Que ta paix soit si évidente en moi qu'elle en touche d'autres. Qu'ils se demandent quelle est la source de ma sérénité. Et que je puisse témoigner de toi, le prince de la paix. En réfléchissant à ces prières, je réalise leur portée concrète. La protection divine n'est pas une idée abstraite. C'est la main de Dieu qui me garde dans un embouteillage. C'est son esprit qui me retient de répondre avec colère à un courriel frustrant. La victoire n'est pas un triomphe lointain. C'est choisir de faire une tâche difficile au lieu de la remettre à plus tard. C'est refuser d'écouter une rumeur malveillante au bureau. Le miracle n'est pas toujours une mer qui s'ouvre. C'est parfois un appel téléphonique inattendu qui apporte une solution. C'est une parole de réconfort d'un ami au moment parfait. C'est trouver la force de pardonner quand tout en moi crie vengeance. Cette prière n'est pas une liste de souhaits magiques. C'est un acte de partenariat avec toi, Seigneur. Je m'engage à faire ma part, à marcher dans la foi. Je resterai vigilant, j'agirai avec sagesse et courage. Mais je reconnais que le succès, la protection et la percée viennent de toi seul. J'aligne ma volonté sur la tienne. Je m'ouvre à ta puissance pour agir dans les détails de ma journée. Père éternel, je rassemble maintenant toutes mes requêtes devant toi. Je te les confie avec une foi renouvelée et une confiance absolue. Je te remets cette journée avec ses joies et ses défis. Sois mon refuge, ma forteresse, mon libérateur. Sois le commandant de mes combats et l'architecte de mes victoires.
Accomplis des miracles qui témoigneront de ta grandeur. Je place ma confiance non dans ma force, mais dans ta grâce infinie. Je crois que tu as entendu chaque mot de cette prière. Je crois que tu agis déjà en coulisses pour mon bien. Je choisis de marcher aujourd'hui dans l'attente de tes bontés. Je m'attends à voir ta protection, à expérimenter ta victoire. Je m'attends à être témoin de tes miracles. Merci parce que tu es un Dieu fidèle qui tient ses promesses. Mon âme bénit l'Éternel et n'oublie aucun de ses bienfaits. Que la grâce du Seigneur Jésus-Christ soit sur mon esprit. Que l'amour de Dieu le Père inonde mon cœur. Que la communion du Saint-Esprit m'accompagne à chaque instant. Que le Dieu de l'espérance me remplisse de toute joie et de toute paix. Que je déborde d'espérance par la puissance du Saint-Esprit. Que sa lumière brille sur mon chemin et dissipe toutes les ténèbres. Que sa sagesse guide chacune de mes décisions. Que sa force soutienne ma faiblesse. Et que ta lumière guide mes pas aujourd'hui. Amen.